Александр Галин и пьесэм къытращӏыкӏа Блэкӏам къэгъазэ иӏэкъым жыхуиӏэ спектаклыр июным и 90 махуэхэм Къэбэрдей драмэ театрым щекӏуэкӏынущ. Мы спектаклыр езыр дунейм къызэрытехьэрэ илъэс щэщӏым щӏегъу, ауэ абы и гупсысэ нэхъыщхьэр нобэрей гъащӏэм къызэрезэгъым къыхэкӏкӏэ ягъэхьэзырауэ аращ, зыгъэувар режиссер Емкӏуж Анзорщ. Иджыпсту репетицэ йокӏуэкӏри, иужькӏэ абы щыджэгу артист гъуэзэджэхэм захуэдгъэзэнущи, спектаклыр къазэрехъулӏэм деплъынщ. Нобэ къыздэсми, цӏыхухэм щӏафӏэгъэщӏэгъуэнкӏэ хъур, цӏыхухэм къеузыр, цӏыхухэм я проблемэ жыхуаӏэр къызэриӏэтра драматургым. Дэ ди лъэпкъым ехьэлӏауи гъэщӏэгъуэн дыдэу дэ къытетхыхьа фӏэкӏа умыщӏу, ауэдэу тхауэ щытщ Александр Галин итхар. Сыкъэпцӏыхужыркъэ? Укъэсцӏыхужащ. Сыныщӏыхьэ хъуну пӏэрэ? Укъыщӏыхьакӏэщ. Сытӏыс мыхъуну пӏэрэ? Унэр зейхэр щӏэскъым. Сэ, сэ уи деж сыкъыздэкӏуар. Мыбы дыдихьэхауэ мы пьесэм ди гуми ди псэми дыхьауэ дыщӏелэжьыр нобэ дызыхэпсэукӏ зэманым егъэлеяуэ поджэж. Сыткӏэ зэрыпэджэжыр жыпӏэу щытмэ, нэхъыжьхэм япэм щыгъуэ щыпсэуам нэхъ гулъыти яӏэу, нэхъ зыгуэри яхузэфӏэкӏыу, дыпсэуарэт жаӏэу ауэдэ гукъыдэж гъащӏэм хуаӏэу псэуащ. Иджысту мы зэман зэхэзэрыхьам зыздадзынумрэ ящӏэнумрэ къахуэмыгъуэтыжу тӏэкӏу тӏэкӏу зэхэзэрыхьа хъуащ я ӏуэхури, мис абы гу лъатэну, лъедгъэтэну дыхуейщ нобэ псэу цӏыхум, ар нэхъыжьу ирехъу, нэхъыщӏэу ирехъу, псом хуэмыдэу нэхъыщӏэм гу лъатэну сыхуейщ, сэ сыкъапщтэу щытмэ, сэ си ролымкӏэ. Щхьэзакъуэу къэна цӏыхубзым дежкӏэ мы гъащӏэр зэрыгугъур, къыпэгъунэгъуу абдей и унагъуэм щыщуи сощӏыр, ныбжьэгъуи сощӏри, зыгуэрым гулъытэ къыхуищӏу, зыгуэрым дахэ къыжриӏэу, зыгуэрым и псалъэ гуапэ зыхихыу апхуэдэу псэуну хуейщи, ар игъуэткъым. Мис ауэдэ цӏыху куэду мы дунейм мы гъащӏэм зэрыщыӏэр, дэ ар ди гъунэгъуи щрет, ди благъуи, ди ӏыхьлыуи щрырети, Цӏыхухэ, дыщывгъэтыт нэхъ гуапэу, цӏыхухэ, дыщывгъэтыт нэхъыжьым тӏэкӏу гулъытэ хуэтщӏу жытӏэу, мис апхуэдэ гупсысэр хэтшыфу щытмэ, мис ауэдэ гупсысэ а къыдэплъ цӏыхухэм я щхьэм къэдгъэкӏыфу щытмэ, ди къалэн псом нэхърэ нэхъыщхьэу ди къалэн дгъэзэщӏауэ къысщохъури, ара дызытелажьэр. Сыт щыгъуи сыщышынэрт уафэгъуагъуэм, щыблэм, жэщ кӏыфӏым. Щӏыӏэм. Ауэ цӏыхум зэи сыщышынэу щытакъым. Иджы, иджы пшапэр зэхэуамэ, пщӏантӏэм сыдыхьэжыфыркъым. Цӏыхубзхэр цӏыхухъухэм хуэдэу тутыныр яӏурысрэ фадэ ефэу тетӏысхьэпӏэхэм тесщ. Щӏалэгъуалэр зэрогъэкӏий, мэхъуанэ, мэцӏанэ, семышкӏэ яӏунщ, псалъэ къэс убжьытхыу зэхэтщ. Нэхъыжьымэ. Пщӏэи нэмыси яӏэжкъым. Догуэ, къэхъуар сыт? Дэнэ щыӏэ абыхэм якӏэлъыплъын, зыгъэсэн хуейхэр? Мыбдежкӏэм щысахэм зэрыжаӏащи, мыбы проблемэ хэлъыр тӏэкӏу дыпсэуарэт зэрыжытӏэм, тӏэкӏу моуэ мылъку диӏарэт жытӏэурэ-щэ абы телъэфэн хуэдэу ди нэхъыжьхэм ди хущытыкӏэр ауэдэу ищӏауэ щытщи, тӏэкӏунитӏэ дызыщӏэгупсысыкӏыжыну ди дэ щӏалэгъуалэ жытӏэ щхьэкӏэ сэ си ныбжьра иджысту къэплъытэу щытым мыр нэхъ зытеухуауэ щытыр. Зи адэ зи анэхэр иджысту зи образ згъэзащӏэр здынэсар сэ си адэр здынэса ныбжьыр сощӏэри, ауэдэхэращи, тӏэкӏунитӏэ дызэгупсысыжын хуей. Сэ иджыпсту билет къысхуахьынущ. Сыт билет? Мафӏэгум и билет. Уежьэжу ара? Нтӏэ, къуажэм сокӏуэж. Куэдрэ укъэтыну? Сыкъэтынущ. Къэгъэзэж. Дэнэ къыздэзгъэзэжынур? Мыбы! Хьэуэ. Си дей, си дей къэбгъэзэжынщ, сэ си пэшыр инщ, тӏури дыщӏэхуэнущ. Сэри си шыпхъум къысхуигъэнауэ къуажэм унэ щызиӏэщ, умыгузавэ. Кхъыӏэ, кхъыӏэ, сэри сыз. Сыздэшэ а къуажэм. Уи шыпхъум сыдэӏэпыкъунт. Сэ дахэ дыдэу хызодыкӏыр, цыи зэӏузощыр, итӏанэ, итӏанэ, къуажэ клубым ансамбль къыщызэӏусхынти, цӏыхухэр къэфэным хуэзгъэсэнт. Хэт хуэбгъэсэнур? Жьыкӏэфэкӏэ фӏэкӏа зыри къыдэнэжакъым. Кӏунэ зэрыжиӏащи, мы пьесэм темэшхуэ куу къиӏэтащ. Мы гъащӏэ иджыпсту къекӏуэкӏым зэрыгугъур. Ауэ гъащӏэр мыгугъу, дауэ мыгугъуу щытми, псом нэ нэхъапэр цӏыхум я зэхущытыкӏэращ. Нэхъыщӏэхэм, бынхэм нэхъыжьхэм пщӏэ хуащӏын хуейщ. Зэрылъагъун хуейщ, зэман къыдагъахуэрэ зыкӏэлъыкӏуэн хуейщ, сэ си героинем жеӏэ, фи ӏыхьлыхэр флъагъу, фызэрыӏыгъ, фызэрылъытэ, жери жеӏэ ар си героинем. Абы къикӏыр сыт? Иджыпсту допӏащӏэ, мы зэман диӏэм, мобы сыкӏуэн хуейщ, дылэжьэн хуейщ, щхьэусыгъуэ ӏэджэ къагъуэт. Я жьыкӏэфэкӏэм гулъытэ хуамыщӏу. Сэ си гугъэщ мы пьесэм еплъа нэужькӏэ мис а бынхэри ядэ-янэм кӏэлъыкӏуэжынщ, кӏуэурэ ялъагъунщ, зрашэлӏэжынщ, псалъэ гуапэ къыхуагъуэтынщ. Жьыкӏэфэкӏэ сабийм ещхьщ. И къарум пэмылъэщыжым и къарур тӏэкӏунитӏэ и жагъуэ къащӏу щытмэ, зыгуэру къыщохъур, сэ зыри къысхуеижкъым, жери. Мис абы Фӏыуэ зэралъагъур, гулъытэ тӏэкӏу мащӏэми, гулъытэ зыгуэр тӏэкӏу псалъэ гуапэ жаӏэмэ, ар ӏэджэ и уасэщ. Жьыщхьэ махуэ ухъу жыхуаӏэращи, сэ сыхуейщ псоми я жьыгъуэ зэманыр дахэу, лъагъуныгъэм хэсу, гуапэу, я къуэрылъху-пхъурылъхухэр къепщӏэкӏауэ сэ сщӏэрэ, гулъытэ къыхуащӏу, пщӏэ къыхуащӏу, япэрей зэманым пщӏэ жьыкӏэфэкӏэм зэрыхуащӏу щытар, мис ар хуащӏу, абы дегупсысыжу ар къэдгъэзэжыну сыхуейщ сэ. Сэ си гугъэ мы пьесэм куэдым уригъэгупсысыну. Сэ нобэ къыздэсым шыпсэ псысэхэр си фӏэщ мэхъу. Сэ шэч къытесхьэтэкъым къэзгъэщӏа си гъащӏэм къриубыдэу цӏыхур ерыскъырэ щыгъынкӏэ ирикъуауэ, абы мыхьэнэшхуэ ирамытыжу, нэхъыщхьэ дыдэр цӏыхур къыщӏигъэщӏам егупсыс хъуну, абы хущӏэкъуну. Си гъащӏэм и гугъу фхуэсщӏынкъым, сыту щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, псоми ди гъащӏэр зэхуэдэщ. Гугъуехь ӏэджи тлъэгъуащ. ӏыхьлы ӏэджи щӏэтлъхьэжащ. Дыщынасыпыфӏи, дыщынасыпынши къэхъуащ. Гузэвэгъуэ мащӏи дыӏууакъым къэдмылэжьа пэтми. Фӏыщэу слъагъу си адэр зауэм ипэ дунейм ехыжащ. Си щхьэгъусэр зауэм хэкӏуэдащ. Ауэ псом нэхърэ нэхъ къызэхьэлъэкӏар а си хъуэпсапӏэу си нэгу къыщӏэзгъэхьэу щытар къызэрызэмыхъулӏарщ. Мы пьесэм ролу хы цӏыхуих дыхэтуращи, пьесэр псом япэу дигу щӏрихьар, дэтхэнэ еджа зыми ди гум щӏыдыхьар зы образ, ауэ пхырыбгъэцӏэфт хъуну хэткъым, мыгъэщӏэгъуэну, удимыхьэхыу. Псом хуэмыдэжу цӏыхубзищ, нысащӏищ къакӏуэм я ролхэр къызощтэри, образхэр зэщымыщ защӏэу щытын хуей, я хьэлкӏи, я интеллекткӏи, я духовность жыхуэтӏэмкӏи. Абы гъэщӏэгъуэн ищӏу къысфӏощӏ спектаклыр. Авторым зэритхам дытекӏыщэуи щыткъым, ауэ хьэлхэр дэ зэрыдгъэщӏэрэщӏэным, дэ зыгуэр зэрыхэтлъхьэным, Куэдрэ делэжьауэ дегупсысауэ къысфӏощӏри, дэ цӏыхубзищым тлъагъунӏэ цӏыху къакӏуэм жаӏэнур сэ сщӏэкъым, ауэ дэ дигу ирохь образхэр. Мыдрей роль нэхъыщхьэр зыгъэзащӏэр мис Къанщобий Хьэщэращи, ролыр роль мыхьэнэншэщ жыпӏэну ауэдэу ӏэмал иӏэкъым, сыту жыпӏэмэ, театрым игъащӏэ лъандэрэ щылэжьэ артист. Цӏыхухъум зэзэмызэххэщ апхуэдэ роль къащылъысыр. Мыдрей щӏалэгъуалэхэращ, абыхэм сытепсэлъыхьынщи, псоми яфӏэфӏу, псоми яфӏэгъэщӏэгъуэну пьесэм еджахэр, ролхэр къытхуагуэша иужькӏэ, пьесэм еджахэм, сэ мыбы сыхуейкъым, е сигу ирихьакъым, е сфӏэгъэщӏэгъуэнкъым жызыӏэн зыри къыхэкӏакъым. Иджы гъащӏэр зэшыгъуэ ӏей хъуащ. Уэ мызэ-мытӏэу щхьэгъусэ уиӏащ. Зы щэхубзэт. Хущхъуэ щызгуэшым дахэ ӏейуэ къыздэӏэпыкъут. Адрейм газетым къыхигъэжу ахъшэ схуищӏти, мазэм тӏэу улахуэ къызитт. Итӏанэ премие къысхущӏигъужт. Мы спектаклым хэт цӏыхубзхэр дэ ди ныбжьщ псори. Я щхьэ зэрамыхьэжыфу, тӏорысэ дыдэ хъуауэ зыри яхэткъым. Ауэ зыри къахуэмеижу къащӏыщыхъур игъащӏэ лъандэрэ ӏэнатӏэ гуэр ӏуту лажьэу я гъащӏэр ирахьэкӏащи, иджы ныджэм къыщӏытридзар лэжьыгъэншэу къэнащи, зыри къахуэмеижу хуэдэу къыщохъу. Чэнджэщэгъу яӏэкъым, уэршэрэгъу яӏэкъым, я бынхэр хущӏыхьэкъым. Ахъумэ, я щхьэ зэрамыхьэжыфу зыри хэткъым мыбы. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, щэ, жьыкӏэфэкӏэхэр щапӏыж унэ щыӏэщ. Щыӏэщ ди дей, пэжӏэ, псоми дощӏэ. Псом нэхърэ нэхъ ди жагъуэращи, адыгэ куэди щыӏэ хъуа мыгъуэщ. Ди жагъуэ зэрыхъунщи. Мис мы спектаклымкӏэ ярэби, абы едгъэгупсысыну пӏэрэ мис абы зи адэ-анэ, анэшхуэ-адэшхуэхэр зытыжхэр егупсысу, абы емышу, къагъуэтыну пӏэрэ зэманрэ мылъкурэ зыбгъэдагъэсыжыну жиӏэу мис апхуэдэ гупсыси пхыдош. Укъэнэну мурад пщӏа? Ы? Мыбыхэмрэ уэрэ фызэгурыӏуа? Сыт мыбы щекӏуэкӏар? Къызэрысщыхъумкӏэ хьэгъуэлӏыгъуэшхуэ щекӏуэкӏащ, пэжкъэ? Къэпшыну тегушхуа? Дэтхэнэра? Сыт ущӏэгуфӏэр? Учэфу ара? Сэ сщӏэрт. Сэ сщӏэрт ӏуэхур мыпхуэдэу зэриухынур. Пьесэм къыхощ нэхъыщхьэ дыдэу бын зиӏи хэтщ, бын зимыӏи хэтщ. Бын зиӏэри, бын зиӏэмрэ зимыӏэмрэ зэуэдэ хъужа. Жьы, жьыгъэр къыкӏэщӏэрыхьэри, бын зиӏэмрэ зимыӏэмрэ зы хъуащ. Быным и быныж зиӏи хэтщ, Тамарэ къигъэщӏ образыр апхуэдэ дыдэ, сыщӏэпсэури аращ, жеӏэ, мыдрейм сэ бын сиӏэм жиӏэу къыхощ. Сэ жысӏэну сызыхуейрэ, мис псалъэмакъыр щыщӏэддзэм щыгъуэ къыхэбгъэща, Маринэ. Хамэ къэрали, Урысей Федерацэмкӏи ягъэуву, иджысту дызыхуэныкъуэ пьесэу сэ къызолъытэ, жыпӏэри. Япэ дыдэу мис Щоджэнцӏыкӏу Алий цӏэ зезыхьэ Къэбэрдей къэрал драмтеатрым щыдгъэувыну къэтщта. Зигу къэкӏар хэт жыпӏэу щытмэ, Кӏунэрэ Жаннэрэ. Пьесэм еджэу дгъэуварэт, къэтщтарэт, девгъэплъ жызыӏар айтӏура. Адыгэбзэкӏи зэзыдзэкӏа айтӏура. Бзэ теухуауэ, зэдзэкӏам теухуауэ дахэ дыдэу зэрадзэкӏауэ сэ къызолъытэ. Леонид, Леонид, фӏыщӏэшхуэ пхузощӏыр, сыкъебгъэблагъэу мыхэр зэрызбгъэцӏыхуам щхьэкӏэ. Уа, дахэ, умыгъ, угъмэ, щӏэх жьы ухъунущ. Дэ нэхъ зытедгъэщӏар, нэхъ къэдгъэлъэгъуэну дызыхуейр цӏыхур псэурэ псэурэ цӏыхум зыгуэр хузэфӏэкӏыху, цӏыхугъэ иӏыху, ӏэнатӏэ ӏутыху цӏыхур къахуей нэгъуэщӏ цӏыхум. ӏэнатӏэ ӏумытыж хъуа нэужь, и лъэм къримыхьэкӏыж, хьэм жымыӏэкӏэ ауэдэу хъуа нэужькӏэмэ, абы зыри къыхуеижкъым уже. Лей мэхъу. Лей мыхъуу щытми, мыбы и пхъум сытри хуищӏэну хэтщ. И пхъум сытри хуищӏэну хэтщ, ауэ зы псалъэкӏэ, зы псалъэ закъуэ бгы и уасэ хуэдэу мэхъу мыбы и дежкӏэ къыщыжаӏэм и гум еуэ. Жьы хъуам, жьэкӏэфэкӏэ хъуам я жагъуэ сыт хуэдэри я жагъуэ мэхъу. Иджы абы къыхэкӏкӏэ мыбдей мыбы Вовэ и образ игъэзащӏэм Мыбы зыпэщӏэувэр лъагъуныгъэти сыти апхуэдэ. Мыбы зыпэщӏэувэр мо зэманым декӏуу, декӏуу, екӏуу зыдезыгъэкӏуу псэу щӏалэгъуалэмрэ ари бгъэкъуаншэ хъунукъым зыкӏи. Сыт щхьэ жыпӏэу щытмэ, зэманым ирихулӏауэ щытщ ауэдэу. Ахэр абы хэпсэукӏын хуей, я унагъуэ хапӏыкӏын хуей, хэлэжьыкӏын хуейщи, мобы щыхэ, мобы, мобы игъэджэрэзауэ мо зэманым хэту псэурэ тӏэкӏуи ӏэщӏыб мэхъу езы хуейми хуэмейми и адэ-анэр, и адэр мыбдеж къыщыщӏэдзауэ. Ар къагурыӏуэркъым щӏалэгъуалэм, къащыгурыӏуэр яӏэщӏэкӏа нэужьщ, я закъуэу губгъуэм къина нэужьщ. Мис абы нэхъ егъэгупсысауэ, мис абы нэхъ тегъэщӏауэ щытщ. Хэт и образри Къанщобий игъэзащӏэ образыр главный герой жыхуэтӏэр абы тегъэщӏауэ нэхъри щыту щытмэ, щыту щытми, араӏым мыр Жаннэ игъэзащӏэми, Кӏунэ игъэзащӏэми, Тамарэ игъэзащӏэми, псоми хьэл зырыз яӏэ, псоми гъащӏэм хэтыкӏэ зырыз яӏэу къекӏуэкӏа, нобэ къыздэсым къэсащи, абы къыщынэмыщӏауэ нобэ къыздэсам Кӏунэ игъэзащӏэ образыр ӏэгукӏэ кърахьэкӏыу ягъэпсэуауэ апхуэдэ образщ мыбы цӏыхубз игъэзащӏэм и образыр. Икӏэм-икӏэжым ар и закъуэу къэна. Жаннэ игъэзащӏэр цӏыхухэм ядэӏэпыкъуу, цӏыхухэм яхуэлажьэу, цӏыхухэм ятелажьэу. Ауэдэу псэуащ, абымикӏи ари и закъуэу къэна. Мыбы бын иӏэми, къуэрылъху иӏэми, мыбы бын иӏэми, къуэрылъху иӏэми, ара къызэрына мыбы игъэзащӏэ образыр. Иджы мыхэр мы и щхьэм къитӏэсхъамкӏэ, езым и щхьэм и гупсысэмкӏэ зыгуэр къригъашэу, езым и унэм щӏимыгъэсыхьа, тӏэкӏу игъэ, мом дей щысу, и пхъури, и пхъури мом дей тӏэкӏу ӏэщӏыб, тӏэкӏу игъэкӏуэтыну хуейщ. Ауэ ӏуигъэкӏуэту жыжьи щымыӏэу, иджы и пхъуми и нэӏэр тету, езыми зэран къыхуэмыхъуу. Щӏыӏуигъэкӏуэтыр сыт жыӏэт иджы щӏыӏуигъэкӏуэтыр? Нтӏэ, езым, нтӏэ, мо езым и гъащӏэм, езым и гъащӏэм зэран хуэхъуу къыщохъу. Нтӏэ, псори щӏалэгъуалэр, псори жыпӏэ хъунукъым ауэдэу, ауэ, нтӏэ, езым и щхьэ, щхьэзыфӏэфӏщ жыпӏэ хъуну, езым и щхьэм щхьэ мэпсэу, сэ, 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 сэра, сэра, езым фӏэкӏа я щхьэм имылъу. Мис ауэдэу мыбы игъэзэщӏэ образри. Ауэ мыбы езым игъэзэщӏэ образым мыбы езым къыгурымыӏуэу, мы шыр, щыри къришэлӏа нэужькӏэмэ, езы ар фӏы дыдэу Нтӏэ, зыгурыӏуэж. зэрогъуэтыж. Мыбы щхьэгъусэӏым къилъыхъуэр, мыбы псэгъусэ къилъыхъуэр. И псэм гъусэ хуэхъун, и псэр зыуэршэрын, нтӏэ, псэгъусэ. Мис абы нэхъ тегъэщӏауэ щытщ. Мис аращ. Артистхэм фи гъащӏэр тыншу нэбзужьу ивохьэкӏ. Зы махуэ закъуэ си пӏэм уизгъэтащэрэт уэ. Зы сыхьэт абдей лэщым ущӏэзгъэтащэрэт. Пенсым сыщыкӏуэм щыгъуэ скульптор сымаджэ гуэрым си щхьэр уэсым къыхищӏыкӏри, мис модэу иныжхуэу пщӏантӏэм къыдигъэувауэ щытай. Зэрысымаджэщу псы пэкӏум зэрызытракӏат абы ягъэдиин щхьэкӏэ. И пхъуми, и пхъум и щхьэгъусэ, мис мы Вовэ зэрыджэгу ролми, лей ирахкъым лӏыжьым. Щыгъыныфӏкӏи, Щыгъыныфӏкӏи, шхынкӏи зыхуейр ирагъэгъуэтыну хэтщ, ауэ мыхэр егъэлеяуэ хьэпшыпымрэ мылъкумрэ дихьэха лӏыжьым жеӏэ. Мо мыстыр щхьэгъубжэ ӏупхъуэр ӏусхыну сыхуиттэкъым, жи, дыгъэпсым мыр трихынкӏи хъунут. Сабэ щалъэщӏкӏэ ауэдэ хъыданкъым зэрыплъэщӏыр, тегужьеикӏауэ, мис абы а тхьэмыщкӏэм гу лъетэри, сэ мыбы сэбэп сахуэхъу хуэдэу къысщыхъу щхьа зэран сахуэхъур, сыщымыӏэм нэхъыфӏщ, жери арар ахъумэ, ӏей жраӏэкъым, лей ирахыркъым, зыхуей ирагъэгъуэтыр, ауэ Мор зэсауэ зыхуейуэ псэ гъащӏэм зэрыщыпсэуну зыхуеймрэ мыхэр дэзыхьэхамрэ зытехуэжкъым. Мы сыздэщыӏэм, мыбы зы тӏэкӏурэ сакӏэлъыплъри си пхъум сеупщӏа, Уигу ирихьрэ мы фи псэукӏэр жызэри? Ирохь! Къыспидзыжащ абы. Сыт мыбы? Сыт мыбы уигу ирихьынур? Пэш зырызым щӏэлъщ. Мылъкур я куэдщ. Ауэ лъагъуныгъэ яӏэкъым. Пьесэм теухуауэ къапщтэу щытмэ, цӏыху къакӏуэрэ еплъым сэ къэзгъэщӏ образ теухуауэ кӏуэжыну, я дей кӏуэжынурэ цӏыхуищэ къакӏуэм пщӏыр егупсысыну, мыр ди гъунэгъу, мы ди гъунэгъум я къуэм сыту ещхь, е мыр си благъэм и къуэм сыту ещхь, е мыр мис мыбдеж щыслъэгъуа ӏуэхугъуэм сыту ещхь жиӏэу цӏыхуипщӏ зэрызигъэгупсысыжынум шэч лъэпкъ къытесхьэкъым. Нобэрей гъащӏэм теухуауэ. Е сэ сыту сэщхь жызыӏэ къыхэкӏынкӏэ хъунущ. Нтӏэ, ар къыхэкӏым ара дызыхуейр? Мис ар къыхэкӏын хуейщ. Сызэреплъымкӏэ, сэ сызэреплъымкӏэ иджыри иджыпсту ягъэув спектаклхэм зыри губгъэн хуэсщӏкъым, сэ ар псори фӏы дыдэщ, ауэ абыхэм удыхьэшхыу, уи нэгу зригъэужьу ущӏокӏыж узыбгъэпсэхуауэ. Мыбы уигъэгупсысу ущӏокӏыж. Ущӏигъэгупсыкӏыжу гъащӏэм. Зыгуэр хэсхарэ жыпӏэу ущӏегъэкӏыж, итӏанэ угъуэлъыжу тыншу уигъэжеижкъым, адрейхэм ещхьу уригъэгупсысми. Театрым и къалэн нэхъыщхьэ дыдэхэм ящыщ зыщ ауэ иджысту жыпӏар. Дыхьэшхэнри хъарзынэщ, гушыӏэри хъарзынэщ, ауэ мобы ущӏэкӏыжрэ бжэр зэрыхуэпщӏым ещхьу сыту пӏэрэ дыщӏэдыхьэшхари, дызыщыдыхьэшхари сыту пӏэрэт жамыӏэу щэ? Мис ауэдэ зыгуэр я щхьэм къидгъэхьу щытмэ, ди къалэн дгъэзащӏэращи, Тхьэм. А къалэн дгъэзэщӏэфауэ къыпщӏигъэкӏ. Нтӏэ, гъуэгу махуэ вжызоӏэ, Тхьэм фхуэӏуэнщищ, мыр фэри зэвдзэкӏащ икӏи вгъэуващи, Тхьэм къывигъэхъулӏэ. Упсэу. Упсэу. Аращи, ди театраплъэхэр фыкъыдогъэблагъэ, июнь мазэм и пщӏымрэ и пщӏыбзымрэ премьерэ диӏэнущи, ди гуапэщ, ди нэщ, ди псэщ, фыкъакӏуэ. Ущӏалэху, гъащӏэр зыхуэбгъадэ хъунур ӏэфӏыкӏэр сэмбым изу илъу, ауэ а нэхъ ӏэфӏ дыдэр и лъабжьэм щӏэлъу, абы унэсын щхьэкӏэ а и щхьэм телъхэр къытепхым, къытепхым, къытепхыурэ уносри, а нэхъ ӏэфӏым и пӏэкӏэ щӏы фӏыцӏэ ӏэмыщӏэ илъу къыщӏокӏ. Иджыри дэтхэнэ зыми къытпэплъэр аращ.